Esperanto. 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 Bienvenue, bonvenon Esperanto Magazino, numéro 356, numéro 356. Nous sommes le 17 juin, la 17 de junio. Esperanto Magazino, c'est une heure d'actualité, de découverte, de rencontres, de reportages, de création, de musique et de littérature autour de la langue internationale espéranto, mais plus largement autour des langues et des cultures, des échanges et de la solidarité internationale. Esperanto Magazino estas unuora elsendo, parte en Esperanto, parte en la franca. Ni parolas pri la internacia lingvo, sed ankaŭ pri aliaj temoj. Vi povas aŭskulti nin ĉiujn lundon de la 20 ĝis la 21 vespere en kanalsud.net. Ne atendu por ariĝi la Telegram-kanalon ĉe Radio Forumo. Vi ankaŭ povos reaŭskulti la podcaston en toulouse.oceo.net. Vous pouvez nous écouter tous les lundis soirs de 20h à 21h sur Canal Sud 92.2 en région toulousaine et sur canalsud.net partout dans le monde. N'hésitez pas à nous rejoindre en direct sur notre canal de discussion Telegram Radio Forum. Vous pourrez aussi nous réécouter en podcast sur toulouse.oxio.net. À la technique ce soir, Étienne et Nico. Et dans le studio aujourd'hui, Fritzo et moi, Emma et moi, Inès. Saluton al ĉiuj, kiel vi fartas? Mi bonfartas. Saluton, mi bonfartas ankaŭ. Yes. Mi tre bonfartas. Sed estas ankaŭ adiaŭeca etoso. Yes, iomete Sed malfeliĉa. Pli pri tio. Yes. Ni klopodas ne plori. Yes. Au programme ce soir, Quoi de neuf, Kio novas, rubrique sur le Front populaire, rubrico pri la popola fronto, mon départ, la foriro de Inès, notre retour sur le stage à Harut, nia sperto pri la staĝo en Haruto, et bien sûr l'agenda pour finir. Comme d'habitude, nous vous faisons découvrir de la musique en espéranto de tout style et de tout pays, grâce à notre partenariat avec le label indépendant Vinyl Cosmo. Tout de suite, nous écoutons Tim et sa musique Alia Tago de l'album Vaganto. Pasas la tempo, pasas la momento, pasas la minuto, sed ni estas en movaj. Hodiaŭ mi rimarkis la trankvilan imecon, niam ne havas ritmon, nia mondo jam fermita, sed vi ankoraŭ estas en mi. La vento e prenas miajn sentojn, ne estas pli ol vortoj, ne lasis pli ol memoroj. Via voĉo rezignas, viaj karesoj ekhaltas, via rideto ne ŝaltas, nek viaj kisoj min vokas, sed vi ankoraŭ estas en mi.
doccia nella mar, cernie cruna se la sa. Miel de Gin, gis la fin. Ĉi tiu jaro la UCO, la Esperanta Universala Kongreso, okazos en Tanzanio de la 3 ĝis la 10 de aŭgusto 2024. Pro tio, UEA lanĉas la defion lernu la Swahilan en 50 tagoj antaŭ la 100 UCO. La Swahila estas unu el la oficialaj lingvoj de la lando. La dua oficiala lingvo estas la angla. Malmulte da tanzananoj parolas la Swahilan denaske, sed oni multe uzas ĝin en la tuta lando. Cette année, le Congrès universel d'Espéranto, UCO, aura lieu en Tanzanie du 3 au 10 août. À cette occasion, UEA lance le défi Apprends le Swahili en 50 jours avant le 109e UCO. Le Swahili fait partie des langues officielles du pays, la seconde langue officielle étant l'anglais. Même si elle n'est pas la langue maternelle de beaucoup de Tanzaniens, elle est très utilisée dans tout le pays. Antaŭ 100 jaroj naskiĝis la elstaraj esperantistaj verkistoj William Old kaj Marjorie Boulton. Por festi ilian jubileon, Esperanto-Asocio de Britio lanĉis la projekton Festjaro Boulton, kiu inkluzivas reelsendojn de iliaj verkoj kaj specialajn eventojn. La projekto estis anoncita la 1 de januaro kun la reeldono de rimleteroj, kolekto de poŝtkartaj poemoj kaj la sola kunlabora verko de Old kaj Boulton. La festadoj inkluzivas ceremonion en Kolegio Somerville, Oxfordo, por honori Boulton, kaj planatan eventon en la Nacia Biblioteko de Skotlando por Old. Krome estos reeldonoj de iliaj gravaj verkoj, kiel enkonduko en la originalan literaturon de Esperanto kaj vereco, distro stilo romanoj
en Esperanto. La projekto subtreakas ilian heredaĵojn kaj kontribuon al la Esperanta kulturo. Il y a 100 ans naissaient les éminents écrivains espérantistes William Auld et Marjorie Boulton. Pour célébrer son jubilé, l'Association d'Espéranto de Grande-Bretagne a lancé le projet Célébration de l'année Boulton, qui comprend des rééditions de leurs œuvres et des événements spéciaux. Le projet a été annoncé le 1er janvier avec la réédition de Rhyming Letters, la seule œuvre collaborative d'Auld et Boulton, un recueil de poèmes. Les festifs comprennent une cérémonie au Somerville College d'Oxford en l'honneur de Boulton et un événement prévu à la Bibliothèque nationale d'Écosse pour Auld. Il y aura également des rééditions de leurs œuvres importantes telles que Introduction à la littérature originale de l'Espéranto et Vérité, divertissement, style roman en Espéranto. Le projet souligne leur héritage et leur contribution à la culture esperantiste. La 9 de junio 2024 okazis elektoj al la Eŭropa Parlamento en Litovio, en kiuj la Litova Socialdemokrata Partio, inkluzive la konatan politikiston kaj esperantiston Vytenis Andriukaitis, gajnis 2 lokojn. Kvankam Andriukaitis estis la kvara en la partia listo, li estis prioritatigita al la 2 loko kaj elektita al la parlamento. Vytenis Andriukaitis, kiu lernis Esperanton en 1976, estas konata pro sia subteno al la Esperanto-movado kaj sia laboro en la Eŭropa Komisiono pri sano kaj sekureco de nutraĵoj. Li daŭre aktivas en la subteno kaj promocio de Esperanto, partoprenantas en diversaj kongresoj kaj eventoj, kaj kunlaboras kun la Eŭropa Esperanto-Unio kaj Universala Esperanto-Asocio. Le 9 juin 2024, les élections au Parlement européen ont eu lieu en Lituanie, au cours desquelles le Parti social-démocrate lituanien a remporté 2 sièges. Vytenis Andriukaitis appartient à ce parti et bien qu'il soit 4e sur la liste du parti, il a été classé 2e et élu au Parlement. Vytenis Andriukaitis a appris l'espéranto en 1976 et est connu pour son soutien au mouvement espérantiste et son travail au sein de la Commission européenne en matière de santé et de sécurité alimentaire. Il continue d'être actif dans le mouvement espérantiste en participant à divers congrès et événements et en collaborant avec l'Union européenne d'Espéranto et l'Association universelle d'Espéranto. Retrouvez tous les liens sur toulouse.oction.net à la page de l'émission du jour. Et tout de suite, du groupe Supernova, La Sommine de l'album Supernova. Novam vojon elektante, mi eraras konstante. Novam vojon elektante, mi eraras konstante. Sed prospertoj amarai, kaj mil paŝoj erarai. Sed prospertoj amarai, kaj mil paŝoj erarai. Mi decidis ignori al impulso unua, kaj obstine favori ne prenura la dua. Mi decidis ignori al impulso unua, kaj obstine favori ne prenura la dua. Kiel mi daŭre revenas, kiu diablo komprenas? Kiel mi daŭre revenas, kiu diablo komprenas? Kiel mi daŭre revenas, kiu diablo
Kill me daure erare venas. Erare venas. No vam voglio nelectante, mi erarás constante. No vam voglio nelectante, mi erarás constante. Sed prosperto e amarai, kai mi helpasho erarai. Sed prosperto e amarai, kai mi helpasho erarai. Videt in de signori all'impulso tua, kai obstine favori, ne prenura la tua. Videt in de signori all'impulso tua, kai obstine favori, ne prenura la tua. Alla tua. Oh, chi diavolo comprena? Chi al mi daurera de venas? Chi diavolo comprena? Chi al mi daurera de venas? Chi diavolo comprena? Chi al mi daurera de venas? Chi diavolo comprena? Chi al mi daurera de venas? Era de venas. Era de venas. Era de venas. Era de venas. Ça ne vous aura pas échappé si vous habitez en France, le contexte politique actuel est très tendu. Avec la victoire du Front populaire aux dernières élections européennes, le... Le Front National, pardon. Ah, pardon. Donc, après les dernières élections, le président Emmanuel Macron a ordonné de nouvelles élections législatives qui doivent avoir lieu dans 2 semaines. 3 blocs s'affronteront, l'extrême droite, la droite du gouvernement, qui prétend encore être ni de gauche ni de droite, et une fragile union de la gauche qui s'est baptisée Front populaire. Vi verŝajne rimarkis loĝante en Francio, la nuna politika konteksto estas tre streccia, pardonu. Kun la venko de la Nacia Fronto en la lastaj eŭropaj elektoj, la prezidanto Emmanuel Macron ordonis novajn leĝdonajn elektojn, kiuj devas okazi post 2 semajnoj. 3 blokoj alfrontos unu la alia, la ekstrema dekstro, la dekstra registaro, kiu ankoraŭ asertas esti nek maldekstre, nek dekstre. Kaj delikata unio de la maldekstro, kiu nomas sin Popola Fronto. Le Front populaire est un écho au fameux Front populaire de 1936. Depuis cette annonce Ok. D'alliance en vue des législatives, on assiste aujourd'hui à une véritable bataille idéologique entre la gauche qui se réclame... Mi pardon pedas pri la rido, ne gravas, mi legos.
Le Front populaire est un écho au fameux Front populaire de 1936. Depuis cette annonce d'alliance en vue des législatives, on assiste aujourd'hui à une véritable bataille idéologique entre la gauche, qui se réclame descendant de cette période historique, et ses opposants qui y voient une récupération politique et une imposture idéologique. La Popola Fronto est ejas la faman Popola Fronton de 1936. Ekde tiu ĉi anonco de alianco por la leĝdonaj elektoj, ni hodiaŭ ĉeestas veran ideologian batalon inter la maldekstro, kiu sin anoncas esti la posteuloj de ĉi tiu historia periodo, kaj ĝiaj kontraŭuloj, kiuj vidas ĝin kiel politikan ideŝeteladon kaj ideologian trompon. Mais revenons à l'histoire et expliquons à nos amis étrangers ou qui ne se souviennent plus des cours d'histoire, ce qu'est le Front populaire de 1936. Au début des années 30, la France traverse une période économique très difficile suite à la crise de 1929. Le conflit social dans le secteur industriel rend la situation extrêmement tendue, avec des gigantesques grèves et même des occupations d'usines. La classe ouvrière est en colère contre un système qui les rémunère toujours moins et qui les fait travailler toujours plus. Tout cela conduit en 1936 à une alliance de différents partis de gauche. La SFIO, l'ancêtre du Parti socialiste, le Parti communiste et le Parti radical. Leur objectif, s'engager à une politique sociale et à désamorcer le conflit ainsi qu'à faire rempart contre l'extrême droite qui ne cesse de gagner du terrain sous l'influence du chancelier allemand, un certain Adolf Hitler. Sed ni reiru al la historio kaj klarigu al niaj eksterlandaj amikoj aŭ tiuj, kiuj ne plu memoras lecionojn pri historio, kio estas la Popola Fronto de 1936. Francio travivis tre malfacilan ekonomian periodon de 1929. La socia konflikto en la industria sektoro igis la situacion ege streĉan, kun gigantaj strikoj kaj eĉ fabrikokupoj. La laborista klaso koleris kontraŭ sistemo, kiu pagis ilin malpli kaj igas ilin labori ĉiam pli. Ĉio ĉi kondukis en 1936 al alianco de malsamaj maldekstraj partioj, la SFIO, la prapatro de la Socialista Partio, la Comunista Partio kaj la Radikala Partio. Ilia celo engaĝiĝi al socia politiko kaj kvietigi la konflikton kaj ankaŭ agi kiel bastiono kontraŭ la ekstremdekstro, kiu daŭre gajnas terenon sub la influo de la germana ŝtatestro, Adolf Hitler. Le 3 mai 1936, le Front populaire remporte les élections législatives et pour la première fois depuis la Première Guerre mondiale, un socialiste est nommé président du Conseil, Léon Blum. Bien qu'éphémère, puisque la droite reprendra l'Assemblée dès 1938. Le gouvernement de Léon Blum restera dans les mémoires pour ses grandes réformes sociales. L'instauration des congés payés pour toutes les classes sociales, la réduction du temps de travail à 40 heures par semaine pour permettre à tous l'accès aux loisirs et à la culture, la présence de femmes ministres dans son gouvernement, bien que les femmes n'aient pas encore le droit de vote. La 3 de majo 1936, la Popola Fronto venkis en la leĝdonaj elektoj kaj unuafoje ekde la unua mondmilito socialismulo estis nomumita prezidanto de la Konsilio, Léon Blum. Kvankam mallongdaŭra, ĉar la dekstro transprenis la asembleon ekde 1930. La registaro de Léon Blum estos memorita pro tiuj gravaj sociaj reformoj. La starigo de pagita forpermeso por ĉiuj sociaj klasoj, la redukto de la laborhoro je 40 horoj semajne por permesi al ĉiuj aliron al libertempo kaj kulturo, la ĉeeston de virinaj ministroj en sia registaro, kvankam ili ankoraŭ ne havis voĉdonon rajton.
Juste après l'entrée de la France dans la collaboration, le nouveau régime totalitaire du maréchal Pétain, allié de l'Allemagne nazie, fait arrêter Léon Blum et l'inculpe pour haute trahison. Le gouvernement d'extrême droite veut rejeter la faute de la défaite contre l'Allemagne sur le gouvernement de Blum, au prétexte que les mesures sociales auraient affaibli les Français. Léon Blum étant juif, cette condamnation publique permet à Pétain de soutenir ses théories du complot antisémite. Au cours du simulacre de procès de Léon Blum, ce dernier, qui est avocat de métier, profite de la tribune qui lui est offerte pour démontrer point par point l'accusation et la rhétorique réactionnaire et totalitariste du gouvernement de Pétain, humiliant son accusateur à la vue de tous. Blum sera condamné à la prison puis à la déportation à laquelle il survivra. Il s'éteindra en 1950 et aura droit à des funérailles nationales. Des hommages lui sont rendus par les politiques de tous horizons. Jus post kiam Francio ekis la kunlaboron kun la nazia Germanio, la nova totalisma registaro de Marŝalo Pétain, alianzano de nazia Germanio, Léon Blum arestis kaj akuzis je ŝtatperfido. La extrem-dextra registaro volis kulpigi la pasinta registaron de Blum pro la malvenko kontraŭ Germanio sub la pretexto ke sociaj rimedoj malfortigis la francojn. Léon Blum, estinte juda, permesis al Pétain apogi siajn antisemitajn konspirajn teoriojn. Dum la ŝajnproceso de Léon Blum, profesie advokato, profitis de la platformo proponita al li por malmunti punkton post punkto la akuzon kaj la reakcian kaj totalisman retorikon de la registaro de Pétain, humiligante sian akuziston antaŭ ĉiuj. Blum estis kondamnita al malliberejo kaj tiam deportita kaj travivis. Li mortis en 1950 kaj ricevis ŝtatsepulton pagitan de politikistoj el ĉiuj societoj. Blum est donc un héros national et aujourd'hui, les politiques de gauche s'en réclament. Pour Macron, le soutien de la gauche à la Palestine cache de l'antisémitisme, le rendant opposé à Léon Blum, qui a beaucoup souffert des calomnies et propos antisémites et était sioniste. Ce contre-feu politique n'a pas plu du tout à Antoine Malamud, l'arrière-petit-fils de Léon Blum, qui s'est exprimé sur BFM TV et qui regrette que l'antisémitisme qu'a subi Léon Blum soit récupéré pour disqualifier le nouveau Front populaire et qui rappelle que les deux fronts populaires ont au moins une chose en commun: s'opposer à l'extrême droite grandissante, chose dont semble totalement incapable le gouvernement actuel. Rappelons que le Rassemblement national n'a jamais eu des scores aussi élevés et que c'est avec le Rassemblement national que le gouvernement a voté sa loi immigration qui banalise les idées xénophobes. Alors, vive Léon Blum et allez voter aux législatives. Léon Blum do estas nacia heroo hodiaŭ kaj la nova popola fronto kaj la registaro de Emmanuel Macron favoras lin. Por Macron, la subteno de la maldextro al Palestino kaŝas antisemitismon, igante ĝin kontraŭstare al Léon Blum, kiu multe suferis pro kalumnio kaj antisemitaj komentoj. Tiu ĉi politika reago tute ne plaĉis al Antoine Malamud, la pranepo de Léon Blum, kiu parolis en Bofomotovo kaj kiu bedaŭris ke la antisemitismo kiun suferis Léon Blum estis uzata por malkvalifiki la novan popolan fronton kaj kiu memorigas al ni ke la du popularaj frontoj havas almenaŭ unu komunan aferon: kontraŭbatali la kreskantan ekstremdekstron, kiun la nuna registaro ŝajnas nekapabla fari. Memoru ke la Nacia Rassembleo neniam havis tiel altajn poentarojn kaj ke estas kun la Nacia Rassembleo ke la registaro de Macron pasigis la enmigradon leĝon kiu bagateligis xenofobiajn ideojn. Do vivu Léon Blum kaj iru voĉdoni en la leĝdonaj elektoj.
Kaj nun la venonta rubrico, char ci tiu estas la lasta radio elsendo en kiu ciui volontuloi la tuta eminezzo ce estas. Venont foje vi audos la vocioin de Emma, mi, kaj Etienne, sed Ines estos jam for. Si iros al Germanujo por la dua parto de la civitservo. Do, considerante tion, hodio estas bona eblezo repripensi nian tempon en Toulouse. Cette émission sera la dernière où tous les volontaires, toute la Eminezzo seront présents. La prochaine fois, vous entendrez encore ma voix, celle d'Étienne et de Fritzo, mais Inès sera déjà en Allemagne pour la deuxième partie de son service civique. Donc aujourd'hui, c'est une bonne opportunité pour réfléchir à nos expériences à Toulouse. Donc, Do, kion vi ŝatus unue priparoli? Unue mi ŝatus esprimi miajn dankojn al nia teamo, al vi ĉiuj, al vi tri, ĉar estis bela sperto renkonti vin ĉiujn kaj iĝi preskaŭ kiel familio. Kiel Toulousa familio. La Toulousa familio. Kaj jes, vi ĉiuj vere mankos al mi en Germanio, sed ne por longe, ne dum longe, ĉar ni revidos nin en unu la alian en dum Ioko, dum Augusto. En Litovujo. En Litovio. Do, jes, mi dankas vin, kaj ankaŭ al vi ĉiuj niaj aŭskultantoj. Yes. Dankon por ĉiam ĉeesti. Yes, dankon. Kaj mi esperas reveni al Toulouse-on kaj kaj paroli al vi ĉiuj baldaŭ, aŭ Yes. kiel eble baldaŭ. Kiel laŭeble plej baldaŭ. Yes. Estas konsiderinde ke kaj vi, kaj Emma, kaj Etienne lernis Esperanton nur kiam vi alvenis el Toulouse, ĉu ne? Yes, fakte mi memoras pri la unua fojo kiam ni estis en ĉi tiu ĉambro, radia ĉambro, mi disias. Mi memoras ke mi parolis tre robote. Yes, ĉar fakte ni sin presentis, yes, kaj mi skribis kion mi volis diri en mia poŝtelefono por legi tion, ĉar mi tute ne kapablis paroli Esperanton, kaj nun estas tre malsama, mi dirus, ĉu? Yes, vi multe lernis Esperanton. Ni ĉiuj. La aŭskultantoj taksu mem, ĉu ne? Yes. Yes, kio vi pensas mankos plej al vi? Ankaŭ Emma. Mi pensas ankaŭ la aliaj ekozoanoj, ĉar yes, la homoj. Yes, kompreneble. Mi pensas unue la homoj, due ankaŭ la urbo. Mi vere ŝatis Toulouse-on. Yes. Estas belvetera kun bona etoso. Yes, bela etoso. Precipe ankaŭ nun en somero. Yes, aflablaj homoj, kaj vera plurkultura etoso, do mi tre ĝuis vivi ĉi tien. Mia iros Loĝi, pardon. Mia iros al Bialystoko, kaj mi pensas ke unu fojo kiu eble mankos al mi iom estas la bona reto de biciklovojoj. Kaj la ankaŭ tre bela medio por fari biciklajn ekskursojn. Yes. Ĉar estas vere ne egalas kien oni iras, kien oni biciklas, ĉiam estas suda Francio belega. Yes, mi ne volas esti antaŭjuĝema, sed mi ne certas ĉu estas same en vi Pollando. eble trovos ion ancora eĉ pli bela tiendo. Yes. Ni vidos. Ĉu vi
Ĉu vi antaŭĝojas iri al Germanio? Yes, fakte mi tre antaŭĝojas renkonti aliajn esperantistojn tie kaj ankaŭ malkovri la medion tie, ĉar mi loĝos en aŭ meze de parko, do kun lageto kaj eta arbaro, do mi vere antaŭĝojas tion fari tiun ŝanĝon inter loĝi en urbo kaj loĝi ne en kamparo, sed preskaŭ. Kaj sed mi pensas ke mi eble estos iomete malfacile unue, ĉar mia teamo mankos al mi, kiel mi jam diris, sed ni vidos unu la alian baldaŭ, kaj mi ĉiam memoros pri tiu ĉi tempo en Toulouse, kiel bela epoko en mia vivo. Kaj kelkfoje ankaŭ ne tro bela. Kio estas ne tro bela? Ne, bone, kelkaj malfacilaj noktoj vojaĝante al Esperantujo. Oh, yes. Emma, kion vi celas? Kiam ni revenis de Italio. Estis tre bela, Yes, ni estis vidis tiom tre da malsamaj bela. urboj. Kaj Sed daŭris pli ol 2 tagoj, Yes. estis malfacile. Mi tre ŝatis esti ĉe la patrino de Mobo. Yes, tio Yes. Kaj mi neniam povos forgesi tio. Oh, yes. Mobo ankaŭ estis en renkontiĝo, ke tion mi aparte memoras, li ludis tiun ludon, kiu en Esperanto nomiĝas Homo ne koleriĝu, sed estis katalune versio. Kaj estas simple, vi havas kelkajn figurojn, kaj vi devas enmeti ilin en domo, kaj ĉirkaŭiri la tutan Oh, yes. Etienne multe breton. parolis Yes. pri tio. Kaj mi pensas ke finfine li nur komencis ludi tion en vespero, kaj mi ludis kun li eble horon kaj duono aŭ io, sed li entute ludis 5 horojn tiun ludojn ĝis la fino. Terure. Yes. Sed tamen li gajnis. Yes. Kaj fakte vi mencias Mobon, mi ankaŭ li mankos al mi kompreneble, sed ankaŭ la trejnadoj kiun ni faris ĉe li, ĉar sekve ĉiam ni tre bonguste manĝis. Do La trejnado ankaŭ ne estis malbona. Ne, kompreneble. Sed mi pensas tio estis mia plej ŝatata parto en la trejnado. La manĝoj. La manĝo. Ankaŭ kune kuiri. Yes. Ankaŭ vian kuiradon dum Ankaŭ. niaj manĝoklaĉoj. Do, yes, mi pensas estis tri aferoj. Homoj, manĝoj kaj urbo. Kaj urbo. Aha. Yes. Ĉu vi Emma havas ion apartan, kion vi memoras? Oh, multe. Tro Tro multe da aferoj. da bonaj memoroj. Ni bezonus Bonaj. pli ol unu horo por priparoli Etienne tion. verŝajne povas rakonti dum horo nur pri sia apartamento kaj la malfacilaĵo kun siaj kunloĝantoj. Li certe parolos al vi pri tio iam post mia Ni foriro. faros specialan elsendon. Yes. Sed nun ni ludos muzikon. Angeletnor, muvelul ignormu, alvenas tute, plenreva la noct. Plovu candelon, lumigu stelon, premu ocul ferma, la fingron al mi. Pagio por etsi estas pagio, musica, ticlo comerzanto frenesu,
por pentri alzi tutte bluando meton aumenti la luna sulla lì. Angele d'or, muvelulin d'or, al venas tutte plenereva la notte, blovu candelon, lumi gustelon premo col ferma la fingron al mi. Io esto zi, scia fistina un princino, montara un marbordo con de cam. Chi a esto zi, chi è trovos mienon, ci tie a uel liberamon. Angele d'or, belulin d'or, muar venas tutte plenereva la notte, blovu candelon, lumi gustelon, premuo col fermo alla fingron al mi. De la 10 ĝis la 16 de junio okazis la somera staĝo en Aruto, organizita de ECOCO. Compare al la lasta staĝo, kion vi pli aŭ malpli ŝatis? Kio estis via plej ŝatata parto de ĉi tiu staĝo? Le 15 et le 16 juin a eu lieu le stage d'été à Arut, organisé par ECOCO. Donc, qu'avez-vous le plus ou le moins aimé par rapport au dernier stage? Alors déjà, C'est toujours, il y a une côté que j'aime, mais ça a aussi une côté qui me gêne. Par exemple, il n'y avait pas trop de gens là. Oui, là, Et c'était très familial pour ça. C'était très tranquille pour ça. Alors ça, c'était aussi bien, non? Ça faisait du bien, mais C'était un moment très apaisant, mais pour l'association, oui, c'était pas très, pas très vous avez bien qu'il y ait super appris personnes. les participes du moins, non? Oui, J'ai déjà Yes, vu que vous avez utilisé un peu plus. kompreneble ni lernis pri participo do kaj pri po. it ot Ant, int, ont. Ni ancora ne spertas pri tio, sed baldaŭ. Yes, Kaj kion vi pri diris? po ankaŭ. Jes, po. Fakte, ni jam lernis pri tio dum la antaŭa staĝo, do la printempa staĝo, sed mi pensas estis bone Vi lernis dum la du staĝoj relerni, po yes, unufoje po. pri ĝi. Bravo. Aplaudu. Yes, sed mi dirus ni ankoraŭ ne spertas pri po. Sed bone. La problemo estas ke po ne ekzistas en multaj aliaj lingvoj. Ĉefe latinidaj lingvoj ne havas ĝin. Yes. Mi feliĉas, ĉar en la germana ĝi ekzistas. Yes, bone. Estas jeweils. Sed fakte mi volis diri ke mi ankaŭ preferis la veteron ĉifoje, ĉar estis ni fakte promenadi, ni multe promenadis, 3 foje, do 1 foje tage. Ĉu? 3 foje, eĉ? 3 foje, ĉu? yes, Ĉu ne 1 estis foje nur du? tage. Ne. Memoru, Memoru, la unua fojo estis dum la venis. vespero. Yes, mi ne estis dum la trafis vespero, ĝin. dum la Kun nokto. Kubov Yes. estis iom pli Kiam ni longe. vidis strangan infanon Yes, estis stranga malantaŭ infano. fenestro En la Yes. arbraro. en la arbaro. Yes. Yes.
Tiom da historioj kaj mi ne ĉeestis. Yes. Sed ĉiam kiam ni iras al la ruto estas belaj kaj strangaj spertoj. Je me souviens encore une partie que j'ai pas trop aimé, c'était que je voulais aller du bon sens jusqu'à la route, ça fait 45 km, quelque chose comme ça, mais alors que j'étais en retard, je me dépêchais beaucoup sur mon vélo, et j'ai pas fait attention, et comme ça, tous les 2 pneus de mon vélo se sont crevés. Et j'ai dû trouver une solution. La solution était de ne pas utiliser le vélo. Et je suis arrivé sain et vivant, mais c'était un peu dommage parce que je voulais aussi faire du vélo avec Mobo, avec Michael Boris. Yes. Mais quelque chose que j'ai aimé aussi, je dirais que c'était que nous avons malgré tous réussi de faire un chasse à trésors, comme toujours. C'était un peu stressant parce que c'était un peu dernière minute tous, un peu chaotique. Mais moi, Yentel et Oscar, nous avons réussi d'occaser une chasse à trésors pour les faire apprendre. Yes, kaj estis tre amuza, mi diras. Kion pli, mi ĉiam ankaŭ ĝojas pri la manĝo. Yes, la manĝo. Il y a un jardin là et c'est le paradis. Yes, ili C'est havas... vraiment, si on imagine le paradis, c'est quelque chose comme ça, je dirais. Yes, Extremo do en la idyllic, tranoktejo ili havas tre belan ĝardenon, kie ili kreskigas Kreskigas, multajn malsamajn legomojn kaj fruktojn, kaj ni havas la ŝancon manĝi tion ĉiukune. Mem kreskigintajn. Sed bone, ni do iru kun ni venonta fojo al la ruto kaj spertu vi mem la belan lokon kaj bongustan manĝaĵojn. Très indas. Do, Ça vaut le muziko. voyage.
L'agenda. Agenda. Le prochain rendez-vous mensuel de l'association du Centre culturel espéranto aura lieu demain, le mardi 18 juin, toujours à l'envolée, au-dessus de l'Astronef, 3 places des avions à Toulouse. La réunion se déroulera à partir de 18h30 et le repas tchatch commencera à 20h30. Rejoignez-nous avec quelque chose à manger, à boire ou à clatcher si vous le pouvez, pour partager ensemble. La venonta monata kunsido de la Asocia Esperanto Kulturcentro estos morgaŭ, la 10 de junio, ĉiam enenvole super Astronef 3 placo de la avioj en Toulouse. La kunsido okazas ekde la 10:00 kaj la manĝoklaĉo komenciĝos je la 12:00. Kaj ne maltrafu ĝin, ĉar estas la lasta manĝoklaĉo kun ni ĉiuj. Yeah. Sabate la 22 de junio okazos unu el la lastaj monataj BEMI ekskursoj de EGOCO. Ĝi sekvas la kanalon de la Sudo, Canal du Midi, kiu estas UNESCO heredaĵo kaj tre biciklema itinero. La kanalo estas kiel la ligo inter Mediteranea kaj Atlantika Francio kaj havas grandan kulturan signifon. Ni biciklos de Toulouse ĝis Avignone kaj iom pli por atingi lagon, por bagni kaj poste prenos trajnon en Avignone. Ĉiu bonvenas partopreni al tiu oportuno bicikli kun EGOCO. Pli da informoj ĉe eventaservo.org. Samedi, le 22 juin, aura lieu une des dernières excursions BEMI mensuelles avec EGOCO. Elle suivra le canal du Midi, qui est au patrimoine de l'UNESCO et a une piste cyclable très agréable. Le canal est le lien entre la Méditerranée et l'Atlantique et a une haute valeur culturelle. Nous roulerons de Toulouse à Avignone et un peu plus pour atteindre les lacs pour se baigner. Puis nous prendrons le train pour rentrer à Toulouse. Vous êtes tous les bienvenus pour partager cette opportunité de faire du vélo avec nous. Informations sur eventaservo.org. Le prochain Café des Langues aura lieu le mardi 25 juin, toujours au Café Le Cactus au 13 boulevard Las Crosses. Alors à partir de 19h30, venez parler espéranto avec nous, ou bon, avec EGOCO. Ouais, je ne serai plus là. Bedaŭrinde. Do ni partoprenos mardon la 25 de junio la lingvokafejon ĉe Le Cactus por informi pri Esperanto aŭ por simple babili pri diversaj temoj en nia lingvo. Venu renkonti nin ekde la 19 kaj duono en 13 Bulvardo Rascrosso. Merci pour votre écoute. Si vous souhaitez en savoir davantage sur l'agenda, rendez-vous sur notre site toulouse.oxio.net. Vous y trouverez également une page sur l'émission d'aujourd'hui avec tous les liens, les références des chansons et la possibilité de réécouter ou télécharger l'émission. Et l'émission sera également sur YouTube. Dankon pro via aŭskultado. En nia retejo vi trovos informojn pri la kantoj, ligilojn kaj povos reaŭskulti aŭ elŝuti la elsendon. Ĝis la venonta semajno je la oka por nova programo aŭ eble en alia esperanta evento. On se retrouve la semaine prochaine sur Canal Sud de 20h à 21h pour une nouvelle émission. Bonne soirée, bonan vesperon. Gis! Et tout de suite, nous écoutons Bruna Stono avec sa musique Mia nomo ne gravas de l'album Esperantujo mia. Mia nomo ne gravas, mia aĝo des pli. Nur modestan kanteton mi prezentos al vi. Malaperas amikoj,
en Halazzo de Lviv. Nur pri tio bedaŭras mia simpla motiv. Estis iam aktiva unu nia amik. Lia ventro melono kreskas nun kun efik. Li adoras tagmanĝon, vespermanĝon des pli. Matenmanĝo abunda estas sankta por li. Li eĉ aspirantiĝis, ŝajnas ke pro malsat. Ĉar pli bonan tagmanĝon havos la kandidat. Lia ĉefo ordonis kun mirinda rigor malbenitan lingvaĉon vi forĵetu el kor. Iru for, Esperanto, li ekploris kun trist. Povas nun nur doktoro resti esperantist. Kiam mi doktoriĝos, mi forkuros el hejm. Pacience atendu la doktoron Hossein. En tendaroj aperis simpatia fraŭlin. Ĉiu dua junulo enanim amis ŝin. Ŝiaj bluaj okuloj estis vera turkis. Pro agemo kaj belo ni elektis ŝin mis. Tamen pasis la tagoj post gepatra admon. Ŝi akceptis proponon de la certa person, kiu dum randevuoj ripetadis kun flat. Mia amo Beethoven kaj moderna kravat. Iam lernis germanan li en la institut. Kaj memoras ke bone ŝajne estas zergut. Tio certe sufiĉas por la certa medi. Plu knabin ne aperas en tendaroj kun ni. Daŭri kanton similan certe eblas sen fin. Sed ĉu estos moralo? Tuj demandos vi min. La moralo aperos, mi ne miras prilpet. Ni kutimas ricevi sencon sur teleret. Ni kutimas pardoni se amik sen hezit. Oferadas la sentojn por trankvil kaj profit. Malaperas amikoj en Halazzo de Lviv. Nur pri tio bedaŭras mia simpla motiv. Esperanto. Esperanto. Esperanto.